Við þingmenn Sjálfstæðisflokksins fórum út allt land að heimsækja vinnustaði. Við fengum að kynnast starfsemi í einkageiranum og fórum líka á margar stofnanir. Þannig að við notuðum alla vikuna til þess að hitta fólk. Því var mjög vel tekið að við nýttum okkur kjördæmi vikuna núna inn á miðju kjörtímabili til þess að fara og eiga samtal við fólk á þeirra vinnustöðum. Það sem augljóslega brennur helst á fólk í dag eru atvinnumál og kjara tengt mál, atvinnuöryggi, sköpun nýrra starfa, kjaramál í þeim skilningi að fólk sækist eftir því að styrkja kaupmátt sinna nýju og það held ég að standi upp úr algjörlega eftir þessa kjördæmaviku og þingmenn okkar út allt land eru sammálum. Það kom það aldrei skemmtilega óvart að sjá hversu margir eru að setja á stað nýjar hugmyndir og hafa trú á því að það sé hægt að skjóta rótum en að biðja frekar aðstoð frá hinu opinbera, frá opinberum aðlum sem eiga að setja svona meira hvetjandi umgjörð með starfseminni. Á Landspítalanum eru þetta verið að vinna heilt yfir alveg frábært starf og þetta hafa verið erfiðir tímar fyrir heilbrigðisstarfsmenn. Það hafa verið mjög mikil fækkun til dæmis á Landspítalanum undanfarin ár. En það sem stendur upp úr eftir heimsóknina á Landspítalan er einfaldlega það hversu frábært fólk er að störfum á spítalanum og hversu mikil afbragðsþjónusta er þar veitt. Og með því að fara í svona heimsókn og komast inn á hinnar ólíku deildir, þá fær maður nýja sýn á starfsemi spítalans sem er okkur mjög dýrmætt. Það sem skiptir mestu máli í heilbrigðismálunum er að við förum að setja okkur skýrari heilbrigðisstefnu til framtíðar. Hún hefur af allt og miklu leiti í tíð þessar ríkisstjórnar birst einfaldlega í fjárlögunum. Þannig að ákallið frá heilbrigðisgeiranum er skýrari stefnu þar sem við þurfum að nýta fjármagnið með sem hagkvæmustum hætti en skapa frið starfsemina og veita umgjörinu meira öryggi. Það sem fólk kallar fyrst og fremst eftir frá okkur á vettvangi stjórnmálana er meiri árangur. Fólk hefur ekki skynjað á eigin skinni mikinn árangur af því starfi sem að hér hefur verið unnið í landinu frá síðustu kosningum. Þannig að ég tel að til þess að endurheimta traust á þinginu þá þurfum það einfaldlega að fara að skila meiri árangur í sínum störfum og til þess að sá árangur skili sér þá þarf að breyta hér stefnu. Sérstaklega í þessum efnahagsmálum sem snerta kjör hverri einustu fjölskyldu í landinu.